Permisi Kak, perkenalkan saya Diran Permatasari, saya mahasiswa keperawatan S1. Sekarang saya di semester 3. Saya di sini datang untuk melakukan penilaian individu kita Kak. Kalau Kak perkenalkan nama Kak? Nama saya Kirana. Kak. Di sini Kakak, saya lihat kita itu kan karena dekatan kamar JP di kosan. Iya. Nah, kayak beberapa hari itu semingguan saya ini kayak saya lihat mungkin lagi flu kita tuh Kak, karena mungkin cuaca juga hujan tuh, musim penghujan sudah. Nah, jadi di sini Kak saya mau menjelaskan juga terkait apa namanya, karena batuk kita, jadi saya mau jelaskan materi tentang etika batuk yang baik dan benar ya Kak. Ya tujuannya biar bisa kita lakukan juga dengan baik itu. Kalau misalnya batuk lalu kayak tidak juga kasih menyebar ke orang. Kalau boleh tahu Kak, biasanya bagaimana cara Kak kalau misalnya batuk Refleksnya langsung tutup mulut kok. tangan di begitu Kak. Nah lalu di sini tuh Kak, saya juga mungkin menjelaskan sedikit deh. Kalau misalnya sebenarnya batuk itu Kak bukan penyakit, tapi itu tuh kayak mekanismenya di pertahanan tubuh tak begitu. Kayak bisa juga dalam bentuk suatu gejala penyakit, lalu kayak bisa juga reaksi tubuh tak terhadap iritasi, kayak misalnya tenggorokan tak, kayak berhenti kita, atau karena makanan, atau karena debu, karena asap, atau bisa juga begitu. Nah kalau etika batuk ini tuh kayak misalnya ada nih caranya batuk yang baik dan benar, kayak menutup di hidung atau dengan mulut pakai pisau atau lengan baju, kayak jadinya tuh kayak tidak menular ke udara gitu Kak. Nah tujuannya itu tuh ya bisa aja kayak biar tidak menyebar ke virus, biar tidak kasih tersebar ke orang lain begitu. Lalu misalnya itu tuh banyak juga bisa juga kan, karena nanti bisa jadi infeksi saluran pernafasan tak, nanti kondisinya itu batuk berdahak gitu. Dan nanti ya itu ini penyebabnya juga karena infeksi tadi, bisa juga kayak misalnya alergi gitu. Ada lagi tak Kak, alergi debu atau apa? Ya, debu. Ya jelas begitu. Karena di sini tuh Kak biasa kayak tadi yang kayak kita paparkan tuh Kak, itu sebenarnya kayak kebiasaan batuk yang salah gitu. Kondisinya langsung pakai tangan gitu, kayak kan gitu. Kalau kita kan tadi kan langsung kayak pakai yang mulut itu kan gitu. Nah jadi itu sebenarnya salah satu yang salah, jadi kayak tidak menutup mulut saat batuk atau bersin. Kayak kadang kalau di tempat umum gitu kayak apa nih, langsung kayak batuk saja pasti kayak dari lihat ke orang tuh, apalagi di masa pandemi begini. Lalu kayak tidak cuci tangan juga, habis pegang bersin tak begitu, nanti kayak sentuh ke barang yang lain, nanti pindah itu di benda lain tuh virusnya disediakan begitu. Baru kayak kalau bisa sakit membuang udah sembarangan juga, nah itu bisa juga Kak. Baru kayak nanti membuang atau letakkan tisu yang habis kita pakai sembarang begitu. Baru penting saya tuh kayak tidak pakai masker gitu, kayak masker pandemi begini kan. Tapi kalau misalnya kayak sakit ya lebih pakai masker kalau misalnya kayak berkegiatan di luar gitu. Nah di sini Kak ada kayak cara kayak di poster tuh, ini kayak cara tuh dari etika batuk yang baik dan benar. Nah di sini tuh bisa beretika yang baik dengan MTBC. Nah maksudnya di sini tuh M itu tuh pakai masker dan itu kayak tutupi ke mulut atau hidung tak dengan lengan bagian atas atau dalam bagian atas bagian dalam ginta, atau lalu bisa dengan tisu begitu. Atau misalnya habis itu kayak buang di tempat sampah Kak, itu misalnya tisu tak tahu bisa cuci lagi tangan tak gitu. Lalu kalau misalnya di sini tuh bisa nih kayak apa namanya, kita Kak bisa mempraktekkan coba kayak gitu deh. Dan kalau saran ke saya Kak, misalnya tuh kalau misalnya dominan kanan, jadi kalau misalnya dominan kanan kayak lebih baik mungkin bisa dipakai sisi kiri, karena apa lebih baiknya begitu Kak ya, kayak jadi karena kan lebih jarang kita bergerak ini gitu. Bisa kita praktekkan Kak, bisa kalau batik coba. Iya. Apa sih Kak? Baru di sini Kak, saya mau tanya, jadi
setelah pemaparan tadi tuh kak kayak jadi apa sebenarnya ini kayak tujuannya ini kita beretika batuk yang baik dan benar. Tidak menular Ki, mungkin virusnya Ki. Ya bang, benar Ke sekali benda kak. lain, ke orang gitu. Benar sekali kak. Jadi kayak ada nih pertanyaan, ada pertanyaan kak lagi kak? Oh, sudah paham. Jelasnya jadi kak, jadi kak. Lalu ini kak ada mungkin masker di Oh iya, kasih. untuk masnya biar kita pakai lagi toh baru ini bikin jadi rasanya kak di terima kasih sudah mau juga mendengarkan gitu. Terima kasih deh. Oke, sama-sama. Assalamualaikum kak. Waalaikumsalam.